Deiet a haemodialysis yn y cartref. Mae ein harenau'n gweithio'n galed iawn yn ddibaid. Un o brif swyddogaethau'r arenau yw glanhau'r gwaed a gwneud uwrin sy'n caniatáu'r corff gael gwared o gormod o ddŵr, halen, mwynau a thocsinau o'r gwaed. Pan nad yw'r arenau bellach yn gweithio'n ddigon da i'n cadw'n iach, gall dŵr, halen, mwynau a thocsinau gronni yn y corff a achosi problemau iechyd difrifol. Mae'r hyn mae pobl a chlefyd ar arenau'n ei fwyta a'i yfed yn bwysig iawn. Mae dietegwyr arenau'n gweithio gyda'r meddygon arenau, nyrsys a fferyllwyr i gadw pobl a chlefyd ar arenau mor ddiogel ac iach a phosib. Mae dietegwyr arenau'n edrych ar ganlyniadau profion gwaed ac uwrin ac yn siarad â phobl yn reolaidd am ei deiet. Mae dialysis yn helpu i lanhau'r gwaed. Yn aml, rhaid i dietegwyr arenau ofyn i'r bobl sy'n cael haemodialysis mewn uned i gyfyngu ar fwydydd llawn halen a mwynau fel potasiwm a phosfad. Maent hefyd yn gofyn iddynt gyfyngu ar faint maen nhw'n ei yfed. Nid yw pobl ar haemodialysis yn pasio cymaint o uwrin ag arfer, ac nid yw rai yn pasio uwrin o gwbl. Mae'n bwysig peidio ag yfed gormod o hylif. Gall gronni a chodi pwysedd gwaed gan roi'r galon ar pibellau gwaed dan lawer o straen ac achosi diffyg anadl a chwyddo fel arfer yn y traed, y fferau, y coesau neu'r dwylo. Nid yw pobl sy'n cael haemodialysis yn yr uned ddialysis yn cael cymaint o ddialysis a phobl sy'n ei gael yn y cartref. Felly, mae'n rhaid tynnu mwy o hylif yn gyflymach. Gall hyn achosi pwysedd gwaed isel, pen tost a chrampiau yn y cyhyrau. Mae haemodialysis gartref yn tynnu hylif yn yr afach. Mae hyn yn lleddfu'r pwysau ar y galon, ac nid yw pobl yn teimlo mor flinedig wedyn. Hefyd, nid oes angen i bobl cymryd gymaint o dabledu pwysedd gwaed. Potasiwm yw un o'r mwynau yn ei cyrff sydd ei angen ar bawb. Mae llawer iawn o potasiwm mewn bananas, coffi, amnewidion, halen, ffrwythau sych, cnau yn cynnwys menyn pysgnau, siocled, tatws yn ei crwyn, sglodion a chreision. Pan mae lefelau potasiwm yn uchel, y galon sydd fwyaf mewn perygl. Gall beri i'r galon guro'n anormal. Mewn rhai achosion gall fod yn fygythiad i fywyd. Mae phosfad yn fwyn a geir mewn bwydydd fel cig, yn enwedig cig wedi ei brosesu, llaeth ac wyau. Mae phosfad yn rhoi egni ac esgyrn cryf i ni. Gall gormod o phosfad wanhau'r esgyrn a chaledu'r ridweliau. Yn aml, rhaid i bobl sy'n cael haemodialysis mewn uned gyfyngu ar faint o phosfad maen nhw'n ei fwyta. Yn enwedig, phosfad a geir mewn bwydydd llai iach. Rhaid iddynt gymryd llawer o feddyginiaethau o'r enw rwymwyr phosfad. Mae'r meddyginiaethau hyn yn cipio'r phosfad o'r bwydydd sydd yn y cylyddion ac yn lleihau faint ohono sy'n mynd i'r gwaed. Mae pobl yn ei chael hi'n anodd cyfyngu ar rai bwydydd a diodydd wrth gael dialysis yn yr uned. Gall pobl â methiant yr arenau hefyd colli'r awydd am fwyd a sylwi ar flas metalaidd yn ei ceg. Mae haemodialysis gartref sy'n hirach ac amlach yn well am dynnu dŵr, halen a mwynau fel potasiwm a phosfad o'r gwaed. Gan fod y math hwn o ddialysis yn glanhau'r gwaed cystal, mae gan bobl fwy o ryddid i yfed a mwynhau prydau mawr ac iach gyda theulu a ffrindiau gartref ac mewn bwytau. Weithiau, mae pobl yn dweud mai dyma'r peth gorau am haemodialysis gartref. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am yr wybodaeth yn y fideo hwn, neu os hoffech ddysgu ragor, siaradwch â'ch tîm arenol neu ewch i'n gwefan.